Hi to the OFWs. Hi! Message. Christmas message. Yes. Na, Wa ako message. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. See you next year. See you next year. Ate. Both of you. Ate. Welcome abroad. Hello. Christmas. Christmas lang. Walang Merry. Pa-Christmas na. Pa-Christmas. Singing Christmas. Okay. Message. Sa kanila. Ha? Kanila, kuya. Ano kuya, regalo ko? Kay Ed. Ha? Ano kay Ed? Ed, Ano? padala. Na? Basta meron yan. Alam niya yun. Alam niya na yun. Ed, yung padala. Oh. Merry Christmas. Sabi mo kanila, tito. Tsaka kay daddy. Ayun na. Merry. Kasi, tignan mo man ang ginagawa. Oh, Merry Christmas na lang pala. Hoy! Here? Teka. Okay, nang message. Merry Christmas, Happy New Year. Why are you crying? Tapos na. Kahapon lang yun. Kanina umaga lang. Kanina umaga ulit. Pia! Iya. Oh, Pia. Not that one, Pia. Oy. Hello, Pia. hello. Pia! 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 Ako patay ng TV, anak. Pia! Pia! Pia. Ay, pasaw. Ilang kalat na lang. Hey, mami. Ay, si Kuya Mac na ho. Kuya Mac na. Oops. Ba ikaw? Tyron daw, Tyron. O, laro ka na dun. Laro na kayo nila, kuya. Dali. Ha? Ano lang? Hindi. Hindi. Kay kuya ko lang. Sunod daw. Ah, wala pa iba. Hey! May namas na ba yung anak ko yun? Ay, oo. Anak ko may ate utang. At may black eye. I don't know. Paano to? Pia! Pia, pinokontrol. Ay, tayo. Say hi to daddy. Yo, kay Dad. Sa kwarto. I don't know. Bye. O, sabi mo, gising yun. Sabi mo, wake up, it's Christmas. Ay, Diyos mo. Ay. Ops. Ay. Napunta. Ang bilis. Kuya Mac na. Ay, sige mo. Ba? Ay, Diyos niyo. Sige, labas ka. What? Huwag ka lang humawa. Kaya mo na yun. Maliit lang yan. Eh. Sige, putak sa kabila. Kaya ka na yan sa si ate. Ay, baby, nandoon. Ha! Kuya Tunying. Merry Christmas.
Bakit wala? Ba't si Ate Cora? Nakailang beses na ako. Wala, baka sa... Basta na tayo kay Lolo Bingo yan. Gagawa eh. Where is Ate Letty? Kala ko inside the convent again. Wala na, wala na. Wala ngayon. Ay, tumpong. Ah, dala-dala niya pala yun. Yung mga binabato-bato niya. Okay, okay na. Tira. Abang ka na pala. Ay, tingnan mo yung Santa Claus. Ha?